Nwch chi bys ddallt gymaint o ofn Germans oedd ganddo ni. Dudodd mam ganwaith. A dwi wedi trio, ond dwi'n dal ddim yn dallt. 2 oedd hi pan ddechreuodd Hitler arni. Todd Bethesda ddim ar dop ei rester targeda, ond fysa mam rioed wedi credu hynny. Wydda neb arall hyn, ond yn gwpwr dillad hafan dol goch oedd y Germans yn cuddio, a dyna oedd hunllef mam bob nos, y deia'r Germans allan o'r wardrob. Roedd bywyd yn llwm radag honno, dim bananas, dim heddwch, dim siocled. Yn ddiweddar, bu mar wylia, a gweld gymaint o lanast ddaru Hitler mewn gwahanol wedydd. Mi laddodd y Germans beth wmbradd, a ddaru nhw godi ofn ar lot o bobl, heblaw mam. Wrth aros dros nos yn Cologne, mi welais y difrod dychrynllyd yno. A sylweddoli mwyaf sydyn, mae yn German i odda ni. Yn hogia ni ddaru fomio bob dim y fan hyn. Dodda ni ddim ymru gwell na nhw. Y peth gorau am Cologne heddiw ydy'r ffatri siocled. Ac roeddwn ni am hogyn bach wrth yn bodda yno. A dyma feddwl yn sydyn. Biti na fysa Hitler licio siocled, yn fwy na bomia. Biti na fydda fo wedi llenwi'r Almaen efo ffatrioedd gwneud siocled, yn lle ffatrioedd gwneud bomia. Tasa fo wedi gwneud hynny, byddai miliynau o fywyda wedi ei harbed. A fydda mam wedi gallu cysgu'r nos, heb ofni beth ddeiau o'r wardrob.